Seisak oli tingitud eelkõige siis sellest, et töövõtjal tekis kahtlus mõningate pinnase kihtide kandevõime osas, seetõttu telliti täiendavad analüüsid, aga juba eilseks teadaoleva informatsiooni põhjal saime me töödega jätkata järgnevate etappide jaoks tarvilike ettevalmistustööde mahus, see on siis pinnase koorimisega, sadevee ja kanalisatsiooni kaevude nii-öelda täiendava lammutuse ja tõstmise ettevalmistamisega. Nii et ma usun, et see seisak on lõppenud ja tööd jätkuvad graafiku kohaselt.